Nɛr malä kɛ nhiam kä nath liŋ kä ruacni kä Nuer Online TV. Tith luany mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö la yɛn cuŋ kɛɛl kɛ Nuer Online gua̱thni tin ca lɛri, ca kɛ jakä ja bɛrɛ kɛ jɛ. Kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ, ruac banɛ liŋ ɛ kui̱ malä mi bee kä ŋa̱r kurɛ kä rɛy wec kä South Sudan, ca tha̱a̱ny nɛnɛ ŋa̱r kurɛ kä mɛn ba ŋa̱r kam Bahr el Ghazal kɛnɛ Mayom kɛ Nasir kɛ kui̱ malä rɛy wec kä Juba, ba jɛ lat kɛ jɛn juɔkɛ mɛ kiɛ juɔkɛ wä Nasir nɛ ca jɛ lat inɔnɔ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, ŋot kɛn kɔn wä rɛy ruac mɛ, dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn, kä dee ji̱ thiec bä ɛn ɣöö ji̱n go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kɛ ɣöö bi Nuer Online bɛ kulɛ wä wä nhiam rɛy lɛr tin kɔn tin nɔŋɛ. Ce̱tkɛ mi cia thɛny dee liŋ ɛn ɣöö Bahr el Ghazal kɛnɛ Mayom kɛ Nasir bikɛ tekɛ ŋa̱r, ban jɛ cu liŋ kɛɛl. Ca lat ɛn ɣöö ci nath tin te kä kurɛ jɛ lat ɛn ɣöö kɛn buɔ̱ni kurɛ te pay ŋa̱r kɛ gua̱a̱th ëë pay wä rɛy wec kä Juba, kä Nuääri, kɛn buɔ̱n da̱ŋ rɛw kɛ buɔ̱n Nuääri da̱ŋ rɛw, Mayom kɛnɛ Nasir te ci ŋa̱r, ca lat ɛn ɣöö bi wec kɛl kä kɛ bɛ ŋa̱r tuɔɔk kɛ wec mi dɔ̱diɛn kä wec ɛmɔ ɛ wec Bahr el Ghazal kɛ ɛ wec Ja̱a̱ni, bikɛ ŋa̱r kɛ wec kɛl kä kɛn ŋa̱r tɔ̱tɔ̱. Ŋa̱rkiɛn bikɛ ŋa̱r kɛ ŋa̱r Mayom kɛnɛ ŋa̱r Nasir kɛ kui̱ malä min go̱r kɛn ɣöö dee ben rɛy wec kä South Sudan. Kä ca lat ben ɣöö ɛn ŋa̱r kurɛ kä min ba ŋa̱r ɔ, ba ŋa̱r kɛ kui̱ malä kɛ ɣöö dee naath tekɛ mat kɛnɛ nhök kɛ mal kamnikiɛn rɛy wec kä South Sudan. Kä naath diaal tin la Nuääri tin nhɔakɛ jɛ ɛn ɣöö dee kɛ wä ɛn gua̱th mat ɛn nɔmɔ ca lat ɣöö ca kɛ cual thi̱n kɛ mal. Ram mi nhɔk ɛn ɣöö derɛ wä thi̱n, kä derɛ wä guic kɛ kurɛ kɛ kui̱ mat kä kɛnɛ kui̱ mal kä mɛn da̱a̱n ɛn go̱r kɛ dee bɛ rɛy wec kä South Sudan, kä ŋuɛ̈ni kurɛ kä ca ji̱ cual thi̱n, der cop thi̱n ɛnɔ, ca jɛ lat. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nath in kɔn tin go̱r kɛ ɣöö dee mal derɛ bɛ rɛy wec kä South Sudan. Kä mal ɛmɔ ca lat ɣöö bi nööŋ ŋuɛ̈ni kɛ matdiɛn kɛ ro̱diɛn kɛ ŋuɛ̈ni kɛn ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɔ ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ kä thurɛ mɔ gua̱a̱th ɛmɛ ŋuan kɛ ɛlɔ̱ŋ. Mi mɛt kɛn kɛɛl, cɛ dee kɛn ɛ thilɛ mi gɔaa mi lät kɛnɛ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kueŋ piny ɛnɔnɔ, go̱r ɛn ɣöö ji̱n biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn wec ɛ bi ŋa̱r ɛ Bahr el Ghazal team diɛn, kɛnɛ Mayom counties, kɛ Nasir, kɛn nɛy ti kɔn tin bi kur nɔmɔ bi jɛ ŋa̱r rɛy wec kä Juba. Ku go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi gua̱a̱th dan ba jɛ ŋa̱r thi̱n bi jɛ ŋa̱c. Mi ti rɛy wec kä Juba bi cu ŋa̱c ɛn ɣöö ca ji̱ invite thi̱n kiɛ ca ji̱ cɔl thi̱n, kä ɣöö der wä guic thi̱n, kä der min gɔaa wä kɛn lat wi̱ni, der jɛ wä nɛn. Kurɛ kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ mat kä kɛn kui̱ wä nhiam kä. Kɛ ɣöö jɛ no̱o̱ŋ ɛ tɛth lɔaac. Ba cu thiec ni ɣöö cikɛ ro̱diɛn bi kuet kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in la kur la kuɛt kɛ jɛ bi raan go̱r kurɛ kä ruaadɛ, kä bɛ kur nɔmɔ bɛ jɛ kuɛt. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ dan ca lat ɣöö ɛn ŋa̱r ba ŋa̱r, ɛ ŋa̱r malä mi gɔaa, mi no̱o̱ŋ mat kiɛ mi nyuɔ̱th mat kam Nuääri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ rɛy wec kä Juba, ca jɛ lat nɔnɔ kiɛ rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw. Mi ɛ ji̱ ram ji̱ di̱t go̱rɛ bi nyuan nath kɔ̱kiɛn, kä go̱rɛ ben ɣöö ji̱n bi subscribe, kɛ ɣöö dee lɛr dee kɛn kulɛ mal a cup guäthni tin kɔn in go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n, bia tekɛ mal jɛn gua̱th dan ban cuɔ̱ŋ thi̱n, bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n.